Lyfryd dros y bêl, 4 yn y mir amddiffynol. O gwmpas y wal, mae'n arbediad da gan Harrison. James Lyfryd yn ei tharo i o 10 llath ar hugen, ond Harrison yn gwthio'r bêl dros y bar. Blaine Hudson. Routledge. O, chwarae gwych Eiron Edwards, a dyna'r gol agoriadol yn cael ei sgorio. Cyd chwarae hyfryd ar y chwith, ac yna Eiron Edwards yn derbyn y bêl ar ei drod chwith. Ergyd Isiel yn curo Oliver Davies yn gyffwrddus. Y pencampwyr ar y blaen. Oedd hi'n hunllef o ddechreuad i'r cochion ar ddechrau tymor, yn ildio 7. A dyma Ebe yn oedi, nôl at Mariet. Mariet yn mynd at y postyn pella, peniad lawr ang taro'r postyn. Hyfryd gan y Seintiau Newydd. Mariet ar croesiad, y peniad lawr yn taro'r postyn. Mor anlwcus. Yn chi bas dda at Redmond. Redmond yn mynd i hunan dros ben y gol geidwad yn taro'r postyn. O! A Chislevich driad yn methu rwydo. Redmond yn gweld Oliver Davies o ddiar i linell yn codi'r bêl yn hyfryd drosto fe, ond yn taro'r postyn, dath hi mas yn garedig ac Chislevich, ond Chislevich yn methu'r targed. Patrwm amddiffynol Llanelli yn sefyll yn gadarn ar hyn o bryd. Redmond yn ffigio, yn torri tu fewn ar ei drod chwith Ergyd Isiel. Mae'n cael ei harbed yn dda gan Oliver Davies yn Isiel i'r chwith. Ergyd Isiel yn symud, ond Oliver Davies yn arbed. Routledge, Spender. Redmond unwaith eto, cyffyrddiad hyfryd at Routledge. Routledge mewn y cwrt Cosby, i thynyddi ar draws ac mae mewn. Ac efe Ebe gath y cyffyrddiad. Mae Ebe yn mynd at Routledge, efallai bod hi wedi dod oddi ar un o amddiffynwyr Llanelli. Rhediad pwrpasol, nerthol mewn i'r cwrt Cosby yn ei thynyddi am nôl, a dwi'n siŵr i bod hi wedi dod oddi ar un o amddiffynwyr Llanelli. Gol i rwyd i hun felly. Rhaid canmol Llanelli fan hyn am gadw fynd yn erbyn tîm proffesiynol pencampwyr Uwch Gynghrair Cymru, ar frig Uwch Gynghrair Cymru. Yn barod, Routledge yn croesi'r Isiel tro hwn, a Curtis Byrne yr eilydd yn pwyso am nôl a'r bêl ymhell dros y bar. 2 funud yn weddill, 2 ddim ar ei holi e. Dwi'n na ddim yn dweud y stori'r noson lle maen nhw wedi amddiffyn mor arwrol, ond dyma Routledge, ac yn Ergyd dros y bar, ond arbediad o'r safon ucha gan Oliver Davies. Ergyd nerthol drod chwith, ac Oliver Davies yn helpu'r bêl dros y bar. Scott, routine 3 points for you this evening. How disappointed are you couldn't add to your 2 goals in the first half? Yeah, a bit frustrated really. Thought we obviously controlled possession, we dominated and created so many sort of chances from good areas. But they had men behind the ball and they frustrated us tonight. So, fair play to them. A side that's come up from the league below. Always been a good side, and I've enjoyed coming to play here. So, they wasn't going to let us just walk all over them and get 5, 6, 7 goals. So, got to give them credit. Andy, the last time we spoke, you'd conceded 7 at home against Connors Quay. You've got to take a lot of pride in terms of that performance, despite the 2-0 home defeat. Yeah, definitely. I think we're learning every game. We're getting better every game. The boys have got a structure there which they kept to, and the application on the pitch there was tremendous, and it is pleasing going forward. We've had a tough start as well, and we've seen this kind of game as the end of our tough start, and hopefully now we can kick on and pick some points up.